COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Hakha nan nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha nan nih thawng kan chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Teinak ka hmuh lo zongah miphun ca rianṭuan cu ka ngol hlei lai lo tiah Chinchin Pek Thang nih a chim. Kale peng in thimnak ah a lut ding party pakua le independent in pali an um. India ram nikhat chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 78,761 an hmuh hna. A ra laimi Myanmar ram thimnak ah palai aa cuh dingmi minung 7,000 hrawng an si. Tualsung thawng ka rak chim lai. Teinak ka hmuh lo zongah miphun ca rianṭuan cu ka ngol hlei lai lo tiah Chinchin Pek Thang nih a chim. Thantlang CNLD Pyine number 1 mehmun ah palai aa cuh dingmi Chinchin Pek Thang nih teinak cu ka hmuh ko lai. Ka hmuh lo zongah miphun ca rianṭuan cu ka ngol hlei lai lo tiah August ni 31 ah a chim. Keimah he aa zuam ding pawl hi ka zanhmi hna an um lo. Ka tei ko hna lai tiah zumhnak ka ngei. Asinain thil cu ruah lo ning zong in a kal tawn ve tikah sungh ding zongah ready ka si ṭhiamṭhiam fawn. Zeicahtiah MP tling ning law ka chunmang le ka saduhthah tampi ka tuah khawh deuh hnga ka hei ti. Cun ka hei tin theng lo zongah ka si khawh tawk in miphun caah rian cu ka ṭuan peng ko i Cu rian cu ngol kaa tim hlei lo tiah Chinchin Pek Thang nih The Hakha Post ah a chim. Cun Chinchin Pek Thang nih a chim rihmi cu teinak ka hmuh ahcun fimcawnnak, ṭhanchonak, cun Laimi cu cinthlak le zuatkhalh in paw aa cawmmi kan si tikah hihi biapi ah ka chiah lai. Nu le ngakchia ṭhanchonak rian zong tampi ṭuan kai zuam lai tiah a chim chap. Chinchin Pek Thang cu Thantlang peng Vanzang khuami a si i Falam ah an pem. Atu hi a chungkhar he Yangon ah khua an sak lio a si. NCA le MBF ah director a ṭuan cuahmahmi a si tiah kan theih. Cun a si khawh chung te inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang te i ṭawl ṭhan ding. Kale peng in thimnak ah a lut ding party pakua le independent in pali an um. A ra laimi 2020 November ni 8 ah tuah dingmi party tling democracy thimnak ah Kale peng in thimnak ah a lut dingmi party pakua chungin minung 27 le independent in minung pali, an dihlak minung 31 an i cuh lai. Thimnak ah Kale peng in aa cuh dingmi party hna cu NLD, CNLD, USDP, UBP, UDP, PP, ZCD, DNP le independent in minung pali hna an si. Pitu Hluttaw ah party paruk chungin le independent in minung pahnih, Amyotha Hluttaw number 1 ah party paruk chungin le independent in minung pakhat, Ramthan Hluttaw ah party paruk chungin le independent in minung pakhat, Ramthan Hluttaw number 2 ah party pakua chungin minung pakua an i cuh lai. Union Election Zung cazin ning in kan theih. Sagaing ramthen ah hin Chin Affair Minister hmunhma zong a um rih i minung 11 hrawng nih an i cuh lai tiah kan theih. Ramleng thawng ka rak chim lai. India ram nikhat chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 78,761 an hmuh hna. India ram August ni 30 ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 78,761 an hmuh hna. Vawleicung dihlak ah August ni 31 tiangah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung nuai 25 leng, a thimi minung 8,040 leng le a dam ṭhanmi minung nuai 17 leng an si. Vawleicung ah minung an tam biknak India ram cu American le Brazil dih in vawleicung ah zawtnak a tam biknak ram thumnak a si. India ram August ni 31 tiangah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung nuai thum leng, a thimi minung 64,000 leng le a dam ṭhanmi minung nuai hnih leng an si. Myanmar ram ah August ni 31 zing suimilam 8 tiangah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 12 an hmuh chap hna i zawtnak a ngeimi minung dihlak 787, a thimi minung paruk le a dam ṭhanmi minung 352 an si cang tiah DVB nih a langhter. A ra laimi Myanmar ram thimnak ah palai aa cuh dingmi minung 7,000 hrawng an si. Myanmar ram chungah a ra laimi thimnak ah palai cuh dingin min cazin a pekmi minung 7,023 an si tiah Election Commission hna sinin kan theih. Min cazin an pek ko nain cancer a tuahmi palai cheukhat an um caah le palai cuh dingin a tlamtling lomi cheukhat an um caah Myanmar ram thimnak ah aa cuh dingmi palai 7,000 hrawng an si. Myanmar ram dihlak huap in Pyituh Hluttaw in palai aa cuh dingmi minung 1,945, amyotha in minung 986, ramthen le ramkomh pyine hluttaw in minung 3,878 le tlangcung miphun in palai aa cuh dingmi minung 214 an si. Hi chungah independent in palai aa cuh dingmi minung 214 an si. Shan ramkulh ah palai cuh dingin min cazin aa pemi palai 1,000 leng an si. Yangkung ramṭhen in palai 900 leng le Sagaing ramṭhen in palai 600 leng an i zuam lai. Palai cuh dingin cunglei nih nawl a pekmi hna an min cazin hna cu anmah le Election Commission zung hna nih an thanhpiak cang hna. A ra laimi Myanmar ram thimnak ah palai tambik in aa zuam ding party hna cu NLD, USDP le UBP an si tiah DVB nih a langhter. Tute hna khan kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i minthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai.